Тымныы полюһуттан эйэҕэс эҕэрдэ бу сарсыарда саха сатаабатаҕа суох таһары Өймөкөөн улууһун төрүт нэһилиэгиттэн аһаҕас эфиргэ тахсар биэриини мин Софья Номова ыытабын уонна оператор Александр Жуков үлэлиэбит. Бүгүн манна 27 кыраадыс тымныы, сааскылыы чаҕылхай күн, олохтоох бириэмэнэн 11 чааһы 16 мүнүүтэ ааста. Төрүт нэһилиэгэ талааннаах дьоннорунан, көхтөөх ыччаттарынан биллэр Бу күннэргэ норуот маастара Акулина Ариановна Егорова айар үлэтин быыстапката буола турар. Ол туһунан бүгүҥҥү биэриигэ биһиги кэпсэтэбит. Үтүө күнүнэн Акулина Ариановна, дьэ настроениеҥ хайдаҕый? Үчүгэй. Дьэ, бу эн айар үлэҕин бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан сырдатабыт. Республика бары олохтоохторо көрөллөр. Эн бу кылынан араас паннолары уонна дьэ оонньуурдары оҥорор эбиккин. Бу айар үлэ ыллыгар эн хаһан үктэммиккиний? Хаһаҥыттан дьэ маннык үлэни оҥорор буолбуккунуй? Мин буоллаҕына 73 сыллаахха Нам художественнайын бүтэрэн бараммын бу бөһүөлэккэ туоха черчение технология уонна черчение туох учууталынан кэлбит уруһуй Онтон ону ол хаҕана биһиэхэ туох дии ол кэннэ ол онно биһи программабытын ол уруккуга этиллэринэн олохтоох условия сөп түбэһиннэрэҥин технология программатын бэйэҕит оҥостун дииллэр этэ. Ол иһин биһи туох баар сахалыы ис көрүҥүн барытын киллэрэммин программа оҥостоллээбитим. Онтон тоҕуһун сылларга били концепцияҕа дьэ бүтүннүү ол буолуутугар биһи программабыт сөп буолан ушу бэлэм буолан хаалбыппыт. Ону биһэ буллаана дьэ талааннаах ити туох адьас умайа дьэрэдэр учууталлар Елена Егоровна Егорова Потоская билигин баар уонна Нохоккун Егор Егорович дьэ былылсаннар туох баар үлэ бөҕөнү ыытаннар ити хахалы итигэ башы киирэн барбыттара. Туох баар директордан туох дылы Ол онно биһиэхэ хата ол бэлэм булан хаалбыта. Уонна буоллаҕына мин ити тугу ол уруогум киэнэ буоллаҕына туох этэ уже бэлэм уже бэлэм курдук инньэ перестройканы биһиги наһаа маннык ыараханнык туохтаабатахпыт тоҕон сыллардаах барыта баар курдук этэ онтон буоллаҕына ол инньэ гынан биһиэхэ ол аан маҥнайгы республиканскай семинардарын булбуттара уһатта киһилээх адьас кэлэн барбыттара хааскатын баарын Сөп. Онно буоллаҕына, онтон дьэ үлэлээн барыыбар туохтаабыппыт. Ол тоҕуһун үс тоҕуһун икки сыллаахха тоҕуһун тоҕуһун түөрт сыллаахха мин дьабыл диэн туохха барбытым. Мэҥэ Хаҥаласка бөһүөлэккэ онно буоллаҕына межгосударственный туох диэн буолбута семинар. Ол онно сылдьаммын бу сиэллэнэн кыттыбытым. Онтон дьэ туох ыламмын ол күүс уоҕуламмын уже сиэллэбин саҕалаабытынан барбытым. Онтон буоллаҕына туох уруһуйга буоллаҕына тоҕуһун үс сыллаахха это 12 баллада. Оттон буоллаҕына туохха ити мин буоллаҕына үлэлиир тугум сыалым диэн туох дьэ аныгылыы көрүҥнээн сиэли оҥоруу диэн. Ол аата күрүчүөк туох өрөрүм эмиэ маннык хахалман тобукка буолбатах пряжатын тугун ситиитин хатабыт уоннааҕытын ол тугунан көрүчүөгүнэн аппликациянан хортуоҥҥа тигиинэн маннык үлэлэр оннук аҕаламмыттар Кортоҥҥо тигэҥҥин маннык оҥоро тураллар Пришивание картон диэн. Оччоҕуна эн айар үлэҥ уратыта онно сытар буоллаҕа Уратыта онно сытар. Аныгылыы көрүҥнээн диэн. Ол бэйэбит аһаабыт оҕолорун буллаана оҕурдук сиэл үлэҕэ ол оҥоро оҥороллор ол национальный туохха диэхпиний котлааллар дии оҕолор. Туохха хоруйаллар этэ научный конференция. Ол сиэлинэн, эһэ сиэлинэн. Ол онно бол көрүҥү барытын киллэрбит кэлэллэринэн кыттыбыттар. Акулина Ариановна, бу наһаа оонньуурдары тикпиккин көрөбүн сөп. Бу сүктэр кыыс диэн сувенир бар уонна дьэ бу һылгы. Бу ханнык техниканан баайбыккыный уонна дьэ бу иһигэр тугу укпуккунуй? Бу бүтүннүү күрүчүөгүнэн оҥорбутум. Күрүчүөгүнэн эмиэ пряжатын бэлэмниибит. Ол бэлэмнээн баран онон итин оҥоробут. Оҕолорго эмиэ оҥотторо сылдьыбытым манныгы. Онтон иһигэр дьону маны барытын эмэбит кырдьык. Арааһынай таҥастан, баататтан, өссө баата Хаамай ыарахана, конечно, каркаһа. Атаҕын оҕолорго эмиэ оҥотторбутум. Ону бастаан каркаһын оҥорон баран баайаҕын дуу, эбэтэр баайан баран Маҥнай туох оҥоробун маннык кумааҕына күрэккэ. Онтон дьэ баайым. Онто каркаһын киллэрэбин, онто таҥаһын симэбин. Ону хастаах күрүчүөгүнэн маны баайбыккыный? Маны буоллаҕына күрүчүөгэ били тугуттан буоллаҕа дии. Пряжатыттан. Улахан пряжа суон күрүчүөктэр киирэллэр. Атын туох эти кыра үлэҕэ кыра туох кыра күрүчүөктэрин үлэлиибин. Постоянно үлэлиибин. Дьэ уонна бу паннолар тустарынан эмиэ кэпсиэххэ. Бу паннолар буоллаҕына ол ити манныгы панно эмиэ күрүчүөк ол күрүчүөгүнэн үлэ уонна эмиэ аныгылы көрүҥнээн тимирдэри киргэтэн биэрбитим. Бу буоллаҕына туох туох дэнэр даата ким этэй буора гобелен гобелен көрүҥүнэн көбүөр курдук баайбытым маны. Бу буоллаҕына бэлэм туох тигэҕин маннык ынах быатын. Ынах быатын тигэн баран ити кобель оҥорбуппут. Уонна бу түүлэринэн эҥин киэргэтэн кожанын биэрэбит. Ол иһин кинити аныгы көрүҥнэһэн диэн хортуоҥҥа буола бу турар пришивание туоха гына өрөн баран тигэн биэрэҕин. Буолааны гобелен, бу гобелен. Крючок. Уонна барытын күрүчүөгүнэн баайан баран суонаабынан тулатын барыта күрүчүөгүнэн оҥорбуппут ааллык мас диэн ааттаах. Бу буолааны ынах оһуор. Ити ынах оһуорбун бэйэм айбытым. Иһигэр оҕолоох. Туох эмиэ туох гобелен. Ол буоллаҕына чапараах сиэлинэн оҥоһуллубут чапараах. Эмиэ тимир киэргэллээх. Оны ити ыарахан, конечно. Ити ол бэрийэн барар туохтарына ыарахаттар. Эмиэ туохтаабыппыт ити өйдөөҕүтэ туохха наглядный диэн оҥорбут. Уонна бу булан сиэли краскалыыбыт. Ромашка диэн титиннэ свекла да киирэр, зеленка да киирэр, вот сахахая тула. Наһаа интириэһинэй Ол иһин оҥорбуппут тулатын кытта тугунан эмиэ күрүчүөгүнэн баайбыппыт. Уонна өссө тугу оҥорбуппут туох диэннэр этэй били баайыллар дьиким этэй. Ханнык эрэ көрүҥ киллэрэн итиннэн Наһаа үчүгэйдии Макроменан эмиэ оҥорбуппут улахан макроменан. Наһаа үчүгэйдии хөлүөҥкэни, свекланы туһанан кырааскылыахха сөп эбитчи. Сөп эбит. Кырдьыктыы даҕаны саха сатаабатаҕа суох. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфирга үлэлии турабыт. Бу сарсыарда Өймөкөөн улууһун төрүт нэһилиэгиттэн таҕыстыбыт эфирбытыгар. Онон ыйытыктаах буоллаххытына Акулина Ариановнаҕа бэйэҕит боппуруостаргытын ыытыҥ уонна биэриибитигэр кыттыһыҥ диэн этиэ этибит. Акулина Ариановна, онтон дьэ бу материал эҥин буларгар төһө уустуктардааҕый? Оттон сиэлбэр оччо уустугурбатаҕым материал бар. Урут манна гыла ол тоҕон сылларга үлэлээбит сылгыһыт барын барытын элбэх хас эмэ куула аҕалан биэрбитэ. Ону дьэ ити. Ата билигин буоллаҕына дьоннор бутталарын урууларым үлэлииллэр. Уолум да үлэлиир. Билигин хаамай буларга ыарахан бу туох кугас кугас натуральный ыарахан. Уонна буоллаҕына бу туох киэнэ валенный диэн ромашка төпөйүнү туохха эмиэ бу хаатыҥка курдук оҥорон мэһийэн баран оҥороҕун уонна бу эмиэ киирэллэрэ онно эмиэ бу аныгылыы көрүҥнээн боҕуруулар Маны көрдөрүөххэ эрэ. Ону бу түүлэргин усталаабытыҥ дуу эбэтэр тобох түүлэртэн маннык гыммытыҥ дуу? Бу тобох бу маны оҥорбут. Ити кини элбэх барбат эһэ. Бу буолабассы кыраны оҥороҕун. Кыраттан ылан маннык оҥороҕун. Ону хайдах гынаҥҥын бу кытаатыннарбыккыный? Ол бэйэтэ маннык буолар. Кытаатар. Өссө маннаар халыҥ буолааччы өссө. Уонна ми. Ону төһөр таптайдаххына бу курдук халыҥ уонна кытаанах буоларый? Ити дьэ бэт таптайаҕын, ылаас кута кутаҕын. Билигин маннык үлэлэр элбэхтэр дии. Даже таҥаһы бэргэһэни эҥин оҥороллор дии. И быланы туох. Мыылалаабатаҕыҥ эҥин да? Мыылалаабытым. Аха, төһө элбэх мыыланы туттубуккунуй? Элбэх. Хорохтор буоллаана туох тугу тутталлар эбит. Мыылаттан урут шампунь эҥин тутталлар эбит. Оччоҕуна дьэ бу сылгы сиэлин эмиэ бу курдук таптайан оҥоруохха сөп эбитти. Манта ураты салама, саламаларбытын эмиэ бүтүннүү тимиринэн киэргэтэн туохтаан оҥоробут элбэх аламан. Акулина Ариановна, онтон дьэ дьыл хайа кэмигэр эн бу айар үлэнэн ордук умсугуйан туран дьарыктанаҕыный? Хайын чэ кыһын урут кыһын оҥорор этим. Хайын дьиэҕэ билигин оччото буолар этим. Итинник үлэлииргэ. Бүппэтэх да үлэлэрдээхпин, антах бааллар. Оны кэнники ити уоппускаҕа туох пенсия таххан бараммын дии. Наһаа элбэх.